Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine enteresan olduğunu düşündüğüm bir konu üzerine, bir dinsel fenomen veya bir mitik fenomen üzerine konuşacağım. Aslında konularımın çoğunun ilginç olduğunu düşünüyorum ama o ilginçlerin içinde en ilginçlerinden birisidir bu. O da hayat ağacı inancı denilen şey. Tabii bu hayat ağacı bütün inançlarda neredeyse var. Yani Yakın Doğu'da, Uzak Doğu'da, Hint kıtasında, Amerika'da bunlar bazen birbirlerinden kopuk gelişmişler, bazen birbirlerini çok etkileyerek gelişmişler. Yakın Doğu'dakiler birbirlerini çok etkilemiş, bu kesin, bayağı şekillendirmiş. Ki onun da altında işte Mezopotamya'da Sümerlere kadar çıkan Kişkanu ağacı ya da Huluppu ağacı gibi ağaçlar var. Bu ağaç, yani hayat ağacı denilen şey, primitif düşüncede şöyle bir şeyi işaret ediyor. Yani nedir bu hayat ağacı dediğinizde ilk etapta aklınıza gelmesi gerekli olan şey şu: eski insanlar, primitif mentalite bu dünyanın nasıl durduğunu, nasıl var olduğunu, bu kozmik yapının nasıl varlığını devam ettirdiği gibi meseleleri bugün bizim bildiğimiz materyaller üzerinden bilmediğinden dolayı kendi daha efsanevi etiyolojik mantıklarıyla bu dünyayı veya varoluşu açıklamaya çalıştıkları için dünyanın ayakta durabilmesi için bir şeye ihtiyaç duyduğunu varsaymışlar. Kendi ampirik gündelik yaşantılarından yola çıkarak. İşte bu dünya nasıl ayakta duruyor sorusuna cevap ararlarken o kendi mitik etiyolojileri içerisinde bunu iki şeyde bulmuşlar. Bunlardan bir tanesi dağ motifi denilen ya da kozmik dağ motifi denilen ve bütün dünyayı ayakta taşıyan bir kozmik dağ. İkincisi de bir kozmik ağaç, yani hayat ağacı dedikleri, bütün dünyayı sarıp sarmalayan, hatta bu kozmik dağı bile sarıp sarmalayan ve bir sarmaşık gibi tutan, yani sanki o olmasa evren düşecek, yani öyle düşünün. İşte bu iki tane motif, ki bunlar Axis Mundi diye bilinir. Yani dinler tarihinde Axis Mundi denilen şey şudur: dünyayı ayakta tutan bunlar dingiller adeta. İşte bu iki dingilden birisi dağ ise, kutsal dağ ise, ötekisi de kutsal hayat ağacı inancıdır. Tabii biz bu inançların ya da bu mitik retorikleri kutsal kitaplarda fazlasıyla buluyoruz. Yani eski ayette var, yeni ayette var. Hint metinlerinde, Upanishadlarda, Brahmanalarda, Vedalarda, Kuzey Nordik halklarda, hatta İslam kültüründe bile Kur'an'da bazı ayetlerde, o ayetlere yapılan tefsirlerde, mesela Meryem'in doğumuyla ilgili bir takım anlatılarda, o ayetlerdeki o anlatılara eşlik eden tefsirlerde, Yahudi Hagadası'nda, yani Yahudi tefsir geleneğinde diyeyim, Kabalacılıkta, bizim İslam tasavvufunda, Budizm'de, eski Mezopotamya'da, Akkad, Asur, Babil inanılmaz derecede önemli olan bir kavramdan bahsediyorum. Bu hayat ağacı dediğim şeyle. Fakat ben bu kadar yaygın olan bu motifte özellikle Mezopotamya'daki yanını esas almaya çalışacağım. Yani hayat ağacı kavramı nedir? İlk önce genel bir giriş yaparım birazdan size. Örnekler veririm. Bu hayat ağacının hem kavramsal hem sanat tarihi, ikonografik boyutu, bunlarla ilgili dinler tarihindeki yeri, genel bir giriş yaptıktan sonra da Mezopotamya'da bu hayat ağacı inancı nasıl bir şey, onu biraz derinleştirmeye çalışıyorum. Zerdüştilikte, özellikle Yasna'da, yani Avesta'nın içerisinde bir bölüm, bir Zerdüşti kutsal kitabının içerisinde bir bölüm. Orada mesela şöyle bir tasvir var. Bir göl var. Bu göl Vurkasha Gölü. Vurkasha Gölü Hara Barazita denilen bir dağın eteğinde. Bu Hara Barazita da aslında dağ Axis Mundi'sine denk düşer. İşte Hara Barazita'nın altında bir göl, Vurkasha Gölü yani. Bu Vurkasha Gölü'nün kenarında da bir hayat ağacı motifi var. Ve eski Zerdüşti metinler buna Gao Kerena diyorlar. Yani Gao Kerena şu demek:
öküzün boynuzu demek. Muhtemelen bizim kültürlerde, yani yakın doğu kültürlerinde, bu dünya öküzün boynuzunda hikayelerinde falan herhalde bir background, zemin sağlamış olsa gerek bu antik inançlar. İşte bu hayat ağacı inancı, yani Gao Kerena, yani öküzün boynuzu ağacı, o her neyse, bütün evreni ayakta tutan bir ağaçtır. Dağda, yani Berazita'da muhtemelen Elburz dağlarıyla falan ilişkilendirmiş onu eski Zerdüşti gelenek. O da evreni ayakta tutan ikinci bir unsur ya da ikinci bir aksis mulidir. Mesela yine Orta Doğu geleneğine ait bir başka kültür, başka bir inanç, Mandeyenler biliyorsunuz. Böyle milattan sonra 1. yüzyıla doğru olan bir dönemde belki Yahudilikten kopan bir hareket olarak veya John the Baptist, yani Vaftizci Yahya'nın öğretisini temsil eden bir gelenek olarak Mandeyenlerde de bu hayat ağacı inancı çok önemlidir. Onlarda da şatrin denilen bir ağaç var. Şatrin bütün evreni ayakta tutan bir ağaçtır. Ve her şeyi dolaşıyor. Yani gökyüzüne çıkar, yerin altına iner. Ormanlar işte o şatrinin bize görünen kısmıdır. Ama bütün kozmosu bir sarmaşık gibi sarar ve dünyanın çökmesini ya da dağılmasını engeller. İşte bu ağaç hatta dünyaya gelmeden önce ruhların, özellikle iyi ruhların asılı olduğu bir ağaçtır. Yani o ağaç dünyaya gelmeden önce bütün ruhların üzerine asılı olduğu bir kozmik ağaçtır. Bundan dolayı Mandeyenlerde falan çok önemli. Zaten Yahudi geleneğinde falan çok fazla bildik bir şey. Yani işte Adem'le Havva'nın hikayesini hatırlayın Tevrat'ta. Gan Eden cennet bahçesi falan. O biliyorsunuz ki Tevrat'ın yaratılışla ilgili anlatısında Tekvin, yani Genesis, Bereşit bölümlerinde falan, ilk bölümlerde yani Tanrı ilk önce bir Gan Eden, yani bir cennet bahçesi yapar. Sonra bu cennet bahçesinde 2 tane ağaç yapar. Birisi Etz Hayodea, ötekisi Etz Hayim. Etz Hayodea bilgi ağacı demek, Etz Hayim hayat ağacı demek. Aslında bu ikisi de aynı ağacın versiyonlarıdır. Adem'le Havva'dan önce bu 2 ağaç vardır. Bunlar kozmik ağaçlar. Çünkü eski İbraniler de, yani eski Yahudiler de Mezopotamya halklarının devamıdır ve pek çok inancı da oradan aslında devraldılar. Ve bu kozmik ağacın altına da Adem'le Havva'yı oturtmuştur Yahudi geleneği. Daniel'de mesela meşhur bir hikaye vardır, Nabukadnezar'ın rüyası diye. Orada yani Daniel biliyorsunuz bir kitap, Yahudi kutsal kitabı, eski ayetin içinde bir metindir. Orada Nabukadnezar Daniel kitabına göre yani bir rüya görür ve bir ağaç görür orada. O ağacı, yani o rüyayı Peygamber Daniel, bir Yahudi peygamberi yorumlayacaktır Kral Nabukadnezar'a. Mesela orada o hayat ağacı motifi, Mezopotamya'daki hayat ağacı motifini Daniel kitabında çok iyi görürsünüz. Bu kavram, yani hayat ağacı inancı, İsa'nın genellikle çarmıha gerilmiş olduğu direkle ilişkilendirilir. Yani özellikle bizim Doğu geleneğinde, yani Süryani geleneğinde bu hayat ağacı denilen şey İsa'nın üzerine gerildiği çarmıhın ağacıdır aslında. Ve o çarmıh nasıl İsa'yı hem germiş, öldürmüş ama aynı zamanda onu yeniden diriltmişse, yani kozmik bir yaşamı yeniden bütün insanlık o ağaç, yani o çarmıh üzerinden yeniden almışsa, buna benzer bir şekilde o evreni tutan hayat ağacı da aslında çarmıha gerilme esnasında İsa'nın o çarmıhını oluşturmuştur. Kozmik ağaç ve İsa'nın çarmıhı ilişkilendirilmiştir Hristiyanlarda. Özellikle yani Katoliklerde falan da var da Protestanlar hariç, ama Süryani geleneğinde çok meşhurdur bu. Ama tabii bunların bütün dibini araştırdığınız zaman tarihsel olarak Mezopotamya çok önemli. Yani ben her zaman söylüyorum, yani şunu hiçbir zaman unutmayın. Tarihin bir diyalektik dili var. Bir fenomen, bir inanç fenomeni ya da herhangi bir başka fenomen, yani sosyal fenomen mutlaka bir başka şeyi etkiler. Ve zaman ve tarih böyle oluşur.
Bir inanca yönelik fenomen bir önceki inançtan etkilenmiştir. Bundan kaçamazsınız. Yani eğer siz fenomenlerin birbirlerini nasıl etkilediğinin doğasını bilmiyorsanız tarihi bilmiyorsunuz demektir. Mezopotamya'daki hayat ağacı kavramı da Orta Doğu'daki bütün inançları şekillendirmiştir. Başta Yahudilik olmak üzere. İşte bu en erken örnekler Yakın Doğu için Mezopotamya kültüründen gelir. Mezopotamya'da hiç olmazsa milattan önce 3. bin yani aşağı yukarı 2100'lerden beri 2 tane ağaç vardır meşhur. Bu 2 ağacın biz aslında tek bir ağacın yani hayat ağacı denilen ve size az önce tanımlamaya çalıştığım ağacın farklı ifadeleri olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi Huluppu ağacıdır, bir tanesi Kişkanu ağacıdır. Yani Sümerce metinlerde Huluppu adıyla geçer. Akatça metinlerde yani Akat, Babil, Asur, Semitik versiyonlarda da Kişkanu diye geçen 2 tane ağaç çok meşhurdur. İşte bu ağaçlar hayat ağacı olarak bilinirler. Sümerler'de 3. Ur dönemine ait pek çok kral yani Urgakina, ondan sonra Gudea ya da diğerlerin neyse yani milattan önce 2100 civarlarından bahsediyorum. Oradan başlayarak özellikle de Inanna yani Semitiklerin iştarına denk düşen ana tanrıça yani özellikle Inanna ile ilişkili olan bu hayat ağacı inancı ilk defa Sümer metinlerinde Huluppu diye geçer. Gılgamış yani Sümerlerdeki 5 tane ayrı versiyondan oluşan Gılgamış hikayesinde de Gılgamış ve öteki dünya anlatısında da bu Inanna ile hayat ağacı arasında bir ilişki kurulur. Orada Inanna'nın Uruk'ta bir ağacı vardır. İşte o ağaçta da 3 tane hayvan saklıdır. Bir tanesi yılan, bir tanesi anzu ve bir tanesi de hayvan mı ne olduğu belli olmayan bir daimon yani Lilith mevcuttur. İşte Gılgamış bu ağaçta saklı olan veya işte barınan neyse 3 tane yaratığı alır ve ağacı o 3 yaratıktan kurtarır. Inanna da onu o ağacın ahşabından ya da kütüğünden kendi ilahi yatağını yapar. Burada işte anlatılan Huluppu ağacıdır. Tam olarak bizim hayat ağacına denk düşer. Ama Semitik dillerde bunun karşılığı Kişkanu kelimesidir. Aslında buradaki kiş kelimesi de giş, Sümerce yine ahşap ağaç anlamına falan geliyor da muhtemelen kiş Sümerce ama daha sonra kanu kelimesi daha Semitik gibi duruyor. Kişkanu da Semitiklerin Huluppu'ya verdiği bir başka isim. Bu da yine özellikle milattan önce yaklaşık böyle 2. binin ortalarından itibaren Semitik dillerde çok adlandırılmaya başlanan bir motiftir. Bu motifin hatta daha öncesi de var tabii. Yani muhtemelen Asur ticaret kolonileri de göz önüne aldığınızda hiç olmazsa milattan önce 1900'lerden itibaren bu ağacın yani Kişkanu ağacının Anadolu'da, Kuzey Suriye'de veya işte Mezopotamya'da bu hayat ağacı olarak kullanıldığının ikonografyasını da görebiliyorsunuz. Mesela büyüsel formüller, yazılı metinler dışında ikonografyada da çok malzemesi vardır. Özellikle bu Kişkanu yani Semitik kültürlerdekinin. Mesela bizim Anadolu'daki Kaniş, Karum'da, Kayseri'de yapılan kazılarda işte orada çıkan mühürlerde ya da bir takım tasvirlerde bu ağacın yani Kişkanu'nun ilk en erken örneklerini görüyoruz. Bunlar da bugün en azından önemli bir kısmı Rusya'da Pushkin Müzesi'nde. Bu tabii Asur ticaret kolonilerindeki bu ikonografyalar çok önemli. İşte bir ağaç var, ağacın etrafında bir takım yaratıklar var, apkallu dediğimiz. Ellerinde bir kova tutuyorlar, bir elinde kozalak tutuyor. Orada bir kozmik yeniden canlanma ritüeli yapıyor aslında. Sonra yine erken örneklerden şey vardır, Mari'de aşağı yukarı milattan önce 18. yüzyıl Zimrilim'in sarayında meşhur ikonografyası vardır bunun. Yani hayat ağacı, hayat ağacının etrafındaki varlıklar. Dolayısıyla o Mari sarayı da meşhurdur.
Yine Asur döneminde Assurbanipal'ın sarayındaki kalıntılar, ikonografik malzemeler de çok önemli bu sahneleri tasvir eden. Tabii bu kavram, bu hayat ağacı kavramı zaman içerisinde hayat bahçesi kavramına döner. Mesela bunun hani sizin daha bilebileceğiniz yanını Tevrat'tan tahmin edebilirsiniz. Tevrat'ın daha önce söylediğim gibi ilk kitaplarında, yani Tekvin, işte Genesis gibi ilk kitaplarında bir cennet bahçesi tasviri vardır ve orada ağaç vardır. İşte hayat ağacı ve bilgi ağacı, söyledim bunu. Burada mesela hayat ağacıyla bir bahçe iç içe geçmeye başlar. Mezopotamya'da da zamanla bu hayat ağacı kavramı bir hayat ağacı bahçesiyle ilişkilendirilmeye başlanır. Yani olay biraz şuna döner. Evet, bir ağaç var, bu kozmik bir ağaç. Ama bu ağacın içerisinde olduğu bir de bahçe var. Bu da kozmik bahçe. Aslında ikisi aynı şey gibi düşünün. Buna en güzel örneklerden birisi benim de çok sevdiğim 2. Nabukadnezar'ın Babil'in asma bahçeleri. Günümüzde de az çok popüler bunlar, biliyorsunuz. İşte Babil'in asma bahçe. Aslında tam neresi onu da bilmiyoruz. Ama genel kabul şeydir. Bunun Nabukadnezar'a ait olduğu ve Babil'de olduğudur. Burada büyük asma bahçeleri var. O asma bahçeleri tabii hayat ağacının şeyidir, sembolüdür yani. Bunu da Nabukadnezar, öyle anlaşılıyor ki, elimizde kısıtlı belgeler de olsa, 2. Nabukadnezar'dan bahsediyorum. Bir aşka herhalde borçluyuz yani bu asma bahçeleri yapmasını. Tabii onun bir dini yanı var mutlaka ama Nabukadnezar'ın karısı Medyalıdır, yani İranlıdır. Amitas. Amitas da eski Avesta metinlerinde falan, yani kelime zaten Farsça kelime. Humutus ya da Humutas şeklinde eski İran'ı Avestik dilde geçen bir kelime. Karısı İran'a çok hasret duymaktadır. Çünkü Zerdüştilikte, yani İran kültüründe az evvel söylediğim gibi bahçe kavramı çok önemlidir. Belki buna zaman kalırsa birazdan değinirim. İşte karısının bu özlemini ortadan kaldırmak üzere aslında hayat ağacını sembolize eden büyük bahçeler yapar Babil'de. O Babil'in asma bahçeleri şeyi de bir yanıyla böyle dini bir kısmı olsa da bir kısmı da aşk hikayesine dayalı yani. İşte Nabukadnezar'ın sarayındaki bu asma bahçelerden biliyoruz hayat ağacıyla ilgili şeyleri, bir bahçe kültürü içerisinde yani. Mezopotamya'daki bu hayat ağacı eşittir hayat bahçesi ya da hayat ağacı bahçesi kavramı Mezopotamya'da tabii popüler bir kavram oluyor zamanla. O bahçe kültürünün altındaki teolojik zemin halk tarafından da çok benimseniyor. Yani çivi yazılı metinlerden onu anlıyoruz. Bu tabii Kiri Ekalim denilen bir ifade var. Kiri Ekalim şu demek: saraylarda ve tapınaklarda bulunan ilahi bahçeler. Tabii bu ilahi bahçelerin bir başka adı da, Semitik dillerdeki bir başka karşılığı da Akatça bir karşılık. Gannatu. Gannatu da bizim cennet kelimesinin aslında şeyidir, ilk prototipidir. Gannatu kelimesiyle de çivi yazılı metinler bu bahçeleri kastetmişlerdir. Kozmik bahçeler, yani öyle söyleyeyim. Tabii bahçeler kozmik hale gelince bu kozmik bahçeler aynı zamanda siyasal anlamda politik manipülasyon aygıtı olarak belki devletleri yöneten iktidarlara da bir imkan sağlamıştır. O da şu olmuştur: eğer bir ilahi bahçe varsa, yani bir garden varsa, bir Kiri Ekalim varsa, bir de Şahru, yani bir de king vardır, yani kral vardır. Yani bir bahçe varsa bir de bahçıvan vardır. İşte zaman içerisinde Mezopotamya'da aşağı yukarı milattan önce, neredeyse Sargon döneminden beri var ama böyle en popüler olma dönemi yine milattan önce 600-700 yıllarından itibaren. Burada bu kozmozu sürdüren bu hayat bahçesinin ya da hayat ağacının içerisine
bir başka güç, başka otorite oturtulmuştur. O da bahçıvan olarak karşımıza çıkan Sar, eski Akkad metinlerinde. Karşılığı Şavru, yani kral aynı zamanda. O da bahçeyi sulayan ve bahçenin devamını sağlayan kozmik devam ettiricidir. Yani imparatorlar ya da krallar neyse ya da devleti yönetenler aslında hayat ağacının bir uzantısıdır. Ve o hayat ağacı, hayat bahçesi krallar olmasa, yani bahçıvanlar olmasa devam etmeyecektir. İşte bu fikir Tevrat'ın içerisine bahçe, yani cennet bahçesi Ganeden, Tevrat'a göre ilk yaratılmış olan kozmik cennet dünya üzerinde ve bir bahçıvan motifi olarak, yani kim? Adem olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii burada eski Mezopotamya yöneticileri adeta kendi legalizasyonlarını bahçeyi sulayan bahçıvan olarak da sağlamaya çalışmışlardır. Pek çok tahta geçiş törenlerinde bu bahçelerde özel ritüeller yapıldığını biliyoruz. Tabii bu Mezopotamya'daki bu bahçe kültürünün uzantısı coğrafi olarak ve belki de kimliksel olarak ve inanç olarak İran'da da son derece önemli olduğunu görüyoruz. Özellikle Zerdüşti, yani eski Pers kültüründe ve Perslerden önce Medlerde de işte az evvel söylediğim gibi bu bahçenin, bu sihirli ve ilahi kozmik bahçenin ne kadar önemli olduğuna dair elimizde bayağı bilgi var. Anadolu'da Persler döneminde, yani M.Ö. 6. yüzyıldan beri kurulan satraplıklarda bütün satrap başkentlerinde bu ilahi kozmik bahçeler inşa edilirdi. Bunlara ait elimizde hiç olmazsa Grek kaynaklarının verdiği bilgiler var. Bunların içerisinde tabii en önemlilerinden birisi Xenofon'dur. Yani antik çağ yazarlarının bir kısmı milattan önce böyle 4. 5. yüzyıldan başlayarak, mesela milattan önce 1. yüzyıla geldiğinizde Diodorus Sigilius gibi adamlar İran kültüründen kalan veya anılarda kalan veya belki de bizzat görülen bir takım coğrafyalardaki bahçelerin tasvirlerini anlatırlar. Bu kozmik bahçelerin tasvirlerini yaparlar. Mesela bunların içerisinde kısmen de olsa detaylı bilgi verilen yerlerden bir kısmı bizim Ege bölgesindedir. Sardes civarında, Ege'deki çeşitli Perslere ait satraplık şehirlerde, yani büyük şehirlerde İranlıların nasıl büyük bahçeler yaptığı, o büyük bahçeleri nasıl o Zerdüşti inançlar bağlamında nasıl formüle ettiklerini falan bu antik yazarlar bize çok iyi söylüyorlar. Yani arkeolojik anlamda elimizde olanlardan bir tanesi Balıkesir'de Daskileon kazılarında çıktı. Yani bir bahçe, bir park. Ege'de olan birkaç satraplık şehirlerindeki bahçelerle ilgili bilgi var. Özellikle Karyopediası vardır Xenofon'un. O mesela orada Pers Şahı Kirus'un bu bahçelere Anadolu'ya geldiği, buralarda nasıl yetiştiği ya da yetiştirildiği ile ilgili bayağı bilgi verir. Şimdi Amasya'da Uluzöyük'te böyle bir bahçe kalıntısına ait olabilecek bir kutsal alan bulundu. Dolayısıyla Mezopotamya kültürlerinin uzantısı olarak bu Zerdüştü eski İran civarında da çok önemli olduğunu biliyoruz bu kozmik bahçe, kozmik hayat ağacı inancının. Hayat ağacı konusuna yönelik veya ikonografyasına yönelik ilk arkeolojik veriler 19. yüzyılın böyle ortalarına doğru ortaya çıktı. İlk örnek aşağı yukarı 1840'lı yıllarda, yanlış hatırlamıyorsam 1847'de İngiliz arkeolog Henry Layard'ın Asur dönemine ait Nimrut şehrinde yapmış olduğu kazılarda ortaya çıktı. Orada 2. Asur Nasirpal'in taht odası bulundu. Taht odasının arkasında ilk defa bu hayat ağacı ikonografyasına rastlandı. Yani o sahne ilk defa orada ele geçirilmiş oldu.
Tabii arkeoloji literatüründe veya arkeologlar arasında bir heyecan oluşturdu. Yani bu ne anlama geliyor diye. O zaman Layard ilk bu çalışmaları yaptığı sırada bu hayat ağacı motifini Eski Ahit'te Ezekiel kitabındaki bir vizyonla ilişkilendirdi. Yani veya mukayese etti. Ezekiel'de de işte kanatlı böyle bir tuhaf hibrit yaratık ve o yaratığın Peygamber Ezekiel tarafından rüyet edilmesi yani görülmesi ile ilgili bir bilgi vardır. İşte bununla mukayese etti Layard ilk önce. Oradaki çünkü hayat ağacının yanındaki bir takım hibrit hayvan türleri, tam ne olduğu anlaşılamayan varlıklar falan. Onda ilk önce böyle bir çağrışım yapmıştı. Fakat daha sonra yani yaklaşık 1860 küsur yıllarında George Rawlinson, yine bir İngiliz arkeolog bu, İlk defa 60-65 yıllarında burada bulunan motifin hayat ağacı olarak bilinen, işte Eski Ahit'te az çok geçen, bazı dolaylı kaynaklarda, eski Grek kaynaklarında geçen veya yeni okunmaya başlanan bir iki çivi yazısı metninde bulunan hayat ağacı olduğunu ilk defa o tespit etmiş oldu. Arkeolojik yazılı dokümanlar üzerinde bu hayat ağacının ilk defa tespitini yapan, yani bir yazılı metin üzerinde tespitini yapan 90'lı yıllarda Sayce olmuştur. Bu da bir İngiliz arkeolog. Bir metinde, bir ritüel metninde Kishkanu kelimesini tespit etti ve bu Kishkanu kelimesini hayat ağacı olarak okudu. Dolayısıyla ilk defa bunlarla birlikte hayat ağacı da arkeolojinin veya somut arkeolojik nesnenin konusu olmaya başladı. Bunlar tamam, geriye doğru gittiğinizde görebileceğiniz ve bugünü de şekillendiren bir takım arkeolojik veya tarihsel malzemeler. Aslında böyle çok psikanalitik bir yerden baktığınızda bu hayat ağacı inancı ve hatta kozmik dağ motifi rüyalarımızda hala karşımıza çıkar. Yani bu tabii çok ayrı bir şey. Yani bunu anlatmak çok başka bir şeye girer de yani hala bizim rüyalarımızda görmüş olduğumuz bazı motifler aslında kaypak ruh hallerimizi sabitleştirmeye çalışan bir takım motifler olarak karşımıza çıkar. Mesela Jung şöyle söyler. Rüyanızda eğer, ya burada ben biraz mealen bir şey ekliyorum. Eğer rüyanızda büyük bir ağaç görüyorsanız bunun anlamı şudur. Hayatınızda çok kaypaklık var, çok karmaşadasınız. Çünkü kozmik ağaç dengesizliği ortadan kaldıran bir şeydir. Arketipsel ve psikanalitik olarak baktığınızda, yani primitif nörolojide hayat ağacının tek karşılığı bu evren nasıl ayakta duruyor sorusu değildir. Bunun dışında nörolojik olarak da bilinçaltı hayatın anlamının kaypaklığından kurtulabilmek için onu hayata bağlayan bir takım temel psikolojik dinamikler aramak zorunda kalmıştır. İşte bu psikanalitik yanları falan ayrı çalışma konusu veya anlatım konusu. Ama modern zamanlarda böyle daha net görebileceğiniz bir kültürel fenomen veya hatta belki bir inanç fenomeni olarak görebileceğiniz alanlar ya da yerler Batı'da son 100 yıldır ama özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan itibaren bir takım yeni dini hareketler gelişmeye başladı. Bu dini hareketler içerisinde de Wicca dini denilen bir inanç biçimi var. Aslında bunlar hani Wicca sadece bir grup, yani başka gruplar da var ya. Ama Wicca genel olarak kullanılabilir belki bütün bu yeni dini hareketler için. Yeni dini hareketlerin bir kısmı için yani. Bunlar şöyle, yeni paganizm, yani bazen bunlara neopaganizm de deniliyor. Ne demek neopaganizm veya bu Wicca hareketi?
Wicca hareketine mensup olanlar, yani bu neo-paganist, yeni putperestlik hareketlerine dahil olanlar, bütün eski antik inançları yeniden canlandırmaya çalışıyorlar. Mesela bunların Amerika'daki uzantıları Kemetizm adıyla bilinir. Kemet kelimesi aslında zaten eski Mısırca bir kelime. Amerika'da daha çok Kemetizm türünden neopagan hareketler varken Avrupa'da daha çok işte Wicca'lar veya Druid türünden yeni pagan hareketler var. Bunlar da eski pagan gelenekler yeniden canlandırılıyor. Mesela Kemetiklerde eski Mısır ilahileri İngilizceye ya da neyse Batı dillerine tercüme edilip dualarda okunuyor. Avrupa'daki hareketlerde, Wicca'da ya da diğerlerinde bir takım eski Kelt inançları, Druid inançları ya da Nordik inançlar yeniden canlandırılıyor. Yeni bir underground kült hareketi gibi bir inançlar bunlar. Tabii bu inançların önemli yanlarından bir tanesi de şu, bu ana tanrıça kültünü çok önemsemiş olmaları ve ana tanrıça kültünü de bir ilahi ağaç ile ilişkilendirmiş olmaları. Bu gibi kültler dünyayı bir hayat ağacı olarak kabul ediyorlar. Yani bütün var olan her şey aslında bir kozmik anadır, bir hayat ağacıdır ve bütün ilahiler, bütün dualar bu kozmik ağacı, yani arınmış olan bu dünyayı ayakta tutmaya yöneliktir. Çünkü bu kozmik ana, bu hayat ağacı veya bu ilahi bahçe korunamazsa eğer, ki bundan dolayı da bu hareketler genellikle çevreci hareketlerdir, korunamazsa kozmosun bütünü çökecektir. O yüzden belki çok modern versiyonuyla bu hayat ağacı ile ilgili inançlar bu gibi sistemlerde mevcut veya yeniden canlandırılıyor. Sinemada falan da çok var. İşte Harry Potter falan oralarda var. Forbidden, yani yasak bölgedeki ağaç, böyle bir şey olacak orada, böyle bir sahne, bir bölüm var. Veya Pan's Labyrinth, yani aşağı yukarı 2006'larda çekilen bir film falan. Bu gibi filmlerde temel kavram şu, hayat ağacı inancı bağlamında. Sanki bir evrensel primitif inançlarda olduğu gibi bir kozmik ağaç var hakikaten ve insanın yaşama serüveni de bu ağacı bulmaya ve bu ağacı korumaya yönelik ve ona ulaşmaya yönelik. Yani hayat adeta bu ağacı bulmakla ilgili bir misyon yüklemiş bize. İşte ilahileştirilmiş bir ya da ululaştırılmış bir hayat ağacı inancı bu gibi filmlerde çok fazla işleniyor. Çünkü geçmişe doğru gittiğinizde de bu ağacın geldiği arketip bunun üzerine oturuyor zaten. Burada anlattığım şeyleri tek tek anlatmak çok mümkün aslında. Yani kendi başına mesela Mandeyenlerdeki hayat ağacı inancı kendi başına son derece enteresan bir kavram. Zerdüştilerdeki öyle, Hinduizm ve Budizm'de falan da var. Yani Vedalarda, Hinduizmin en eski metinleri, orada da Nordik halklarda falan çok vardır. Yani özellikle İsveç, Norveç, eski Germanik halklarda bütün şeyi ayakta tutan, evreni ayakta tutan bir ağaçtan bahsedilir. Yggdrasil denilen. Bu ağaç aslında daha sonra Hristiyanlık kültüründe Noel ağacına dönüşecek, bir başka boyuta gelecek. Ama bu Yggdrasil denilen ağaç bütün evreni üzerinde taşıyan, her yeri kuşatan, yerin altından ve yerin üstünden çıkan ve bir karşılığı da insanda olan, insan bünyesinde olan, çünkü insanlar da aslında yürüyen hayat ağaçlarıdır. Böyle enteresan bir kozmoloji anlayışı veya kozmoloji felsefesi onlarda da var. Yahudilikte tabii, hani sırf Yahudilikte anlatacak olsam, özellikle Kabalacılıkta Adam Kadmon kendi başına bir hayat ağacı motifidir. Yani Yahudi Kabalacılığında hayat ağacının anlamı şu: alemlerin yaratılışı sefiralar şeklinde tezahür eder. 10 tane temel sefira, belki ileride anlatırım bu konuyu. O
Sefiraların oluşumunun mantığı bir ağaç şeklindedir. Bir hayat ağacı şeklindedir. Ve bütün evren aslında ağacın kendisidir. Ve bu ağaçta insanlaşarak adam kadmon, yani tasavvuftaki insanı kamil haline gelmiştir veya adını almıştır. Dolayısıyla Yahudi kabalacılığında da çok güçlü bir inanç. Bu konuda çok fazla malzeme var. Ama genel bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Mezopotamya kültürlerindeki biraz daha önemsiyorum ben. Çünkü daha geçmişe doğru çıkıyor ve belki de hani en azından yakın doğu kültürlerini daha çok şekillendirdiği için bu hulupbu ağacı veya kişkano ağacı Mezopotamya'yı biraz daha önemsiyorum. Ama diğerleri de tek tek kendi başına önemli konular. Tabii benim anlatmaya çalıştığım şeyler çok fazla. Zamanda kısıtladık biz. Yani buradaki ekip arkadaşlarımızla dedik ki şu kadar olsun. O yüzden de hani bu kadar zaman içerisinde bu kadar çok konuya değinmek tahmin ediyorsunuz çok mümkün değil. Bundan dolayı bence şöyle yapın ki ben onları göz önüne alırım. Mesela yazabilirsiniz yorumlarda, diyebilirsiniz ki ya hocam şunu da yapsak veya şurası eksik kaldı hani ona devam etsek bir sonraki bölümde diye. O yorumlarınızı ben çok önemsiyorum. Çünkü çok fazla malzeme var. Yani hakikaten bu teoloji veya din tarihi meselesi, arkeoloji meselesi çok zengin bir alan. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum böyle notlar düşmeyi. Biz de ona göre şekillendirelim programların akışını. Evet, bugün bu kadar. Başka konularda yine görüşeceğiz.